Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna, andorang so taulak haulaonta, tabege ma hata ni Debata di hita, i ma na tarsurat di Poda 10 ayat 1. Anak na pistar palas roha ni amana, alai anggo anak na bodo arsak ni roha ni inana. Anak yang bijak mendatangkan sukacita kepada ayahnya, tetapi anak yang bebal adalah kedukaan bagi ibunya. I do sahatna. Di hamu angka dongan sahaporseaon, nunga jotjot tabege di halak Batak anak ni amana. Alai molo ndang hasea, molo bandal, molo nakal, sai tadok ma i anak ni inana. Alai molo berhasil do ibana jala hebat, pintor sai tadok ma i on ma ibana anak ni amana. Alai sada nasehat manang sada poda na nihatahon ni Raja Salomo, i do di bagasan turpuk on. Didok ibana ma anak na pistar palas roha ni amana. Alai molo anak na bodo, anak na nakal, anak na sai holan mangarsahi, didok ma i songon nangkaningan i, i ma na mangarsahi roha ni inana. Aha do lapatan ni i? Lapatanna na naeng berengonta bahwa secara umum angka anak na pistar, anak na malo, anak na berhikmat, secara umum sai bangga angka ama. Las roha ni amana. Olo do sampe liling diboan manang didok manang sai dihatahatahon di warung, dihatahatahon di punguan. Lapatanna, boi do di angka ulaon punguan sai diarahon, sai diceritahon amanta i. Manang aha pe di dia perpunguan, pertemuan, manang na di warung, manang na di jabu, manang na di tonga dalan, manang di pesta, manang di gereja, di angka punguan-punguan, malah sai dihatahon amanta i do kesuksesan ni anakna i. Alani aha? Alani kebanggaan ni ibana, sai hatahononna do gabe songon las ni rohana. Sai ingkon diarahkan do i. Andorang so adong pe topikna tusi, mesti tusi do boanonna. Lapatanna ndang adong hubungan ni pangkataion on. Alai di ujungna ingkon arahon ni amanta i do i. I ma nangkin alani las ni roha ni amanta i, ala sukses jala berhasil, hebat-hebat anakna i. Alai molo oto do, molo nakal, bandal, ndang adong hata-hataon i. Bahkan mungkin angka muncul amanta i. Alai gabe didok nangkin mangarsahi roha ni inana. Inana on do gabe korban anggo amana on. Inana on do nangkin i gabe mambaen i ma nangkin arsak ni roha ni inana. Kedukaan bagi ibunya. Ala gabe sai jotjot do ni ama i. I do nangkin i anak ni inana do inna molo nakal. Kedukaan nangkin na songon i. Ndang ditubuhon on tong angka anak na burju, angka anak na nakal ditubuhon on. Tapi molo so. Alani i do dihirim do sian hita, tarlumobi ma di angka ianakhon, terlebih anak-anak generasi-generasi muda, anak-anak generasi, bagaimana anak-anak Tuhan, anak yang bijaksana, anak-anak yang masih bertumbuh, anak-anak yang masih sekolah, anak-anak yang masih harus berkembang dan harus menempuh, meraih cita-cita, bagaimana akan menjadi anak yang berhasil, supaya bukan menjadi kedukaan bagi ibunya, tapi justru akan menjadi sebuah kebanggaan bagi keluarga itu. Ingatlah nasihat Tuhan hari ini, nasihat dari firman Tuhan yang dikatakan oleh Salomo, agar setiap anak dapat menjadi anak yang hebat, anak yang luar biasa, seperti anak panah, seperti anak yang diharapkan, yang terus menjadikan dirinya orang yang takut akan Tuhan, menjadikan dirinya anak yang berhikmat, sehingga kebanggaan ayah dan ibunya, kebanggaan dari keluarganya, kebanggaan gereja, kebanggaan negara, kebanggaan kita sendiri di hadapan Tuhan. Amin. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata marhite hataM na badia i. Amin.